Kumpi Masate a lian 4. Solomon nuai-ah panmunte le a nasemte. Kumpi Solomon pen Israel mi khempeuh tungah kumpi hi a, ama nuai-ah panmunte le a nasemte hih bang ahi hi. Siampi nasep, Zadok tapa Azariah ahi hi. Lai-at nasep, Shisha tapa Elihoreph le Ahijah ahi uh hi. Thuciamteh nasep, Ahilud tapa Jehoshaphat ahi hi. Galkapte a uk nasep, Jehoiada tapa Benaiah ahi hi. Siampite nasep, Zadok le Abiathar ahi uh hi. Uliante tungah a uk nasep, Nathan tapa Azariah ahi hi. Kumpi thulamlak nasep, Nathan tapa Zabud ahi hi. Kumpi inn uk nasep, Ahishar ahi hi. Aana tawh nasemte a uk nasep, Abda tapa Adoniram ahi hi. Solomon in Israel khempeuh tungah ulian 12 nei-in, tuate in kumpipa le a innkuan adingin an nek tuidawn vaihawmsak uh hi. Mi khat in kum khatin kha khat sung an nek tuidawn vaihawmsak ciat uh hi. Tua a vaihawm uliante: Benhur, Ephraim mualtung gam sungah, Bendekar, Makaz khua, Shaalbim, Beth-shemesh khua le Elon Beth-hanan khua sungah, Ben-hesed, Arubboth khua sungah, Soko le Harapha gam khempeuh ama a hi. Ben-abinadab, Naphath-dor gam sung khempeuh ah, amah in Solomon tanu Taphath zi-in nei hi. Ahilud tapa Baana, Taanakh khua, Megiddo khua le Jezreel khua nuai, Zarethan khua panga om Bethshean gam khempeuh le Bethshean khua panin Jokmeam khua le Abel-meholah dongah, Ben-geber, Ramoth Gilead gam sungah, amah in Gilead sunga om Manasseh tapa Jair khuaneute le Bashan sunga om Argob gam sung kulhpite le sumngo zawlte a nei khuapi lian 60 nei hi. Iddo tapa Ahinadab, Mahanaim khua sungah Ahimaaz, Naphtali gam sungah, amah in Solomon tanu Basemath zi-in la hi. Hushai tapa Baana, Asher gam le Bealoth khua sungah, Paruah tapa Jehoshaphat, Issakhar gam sungah, Ela tapa Shimei, Benjamin gam sungah, Uri tapa Gibeor, Amor mite kumpi Sihon le Bashan kumpi Og gamah hi. Gilead gam sungah ahi hi. Tua ciangin hih 12te banah Judah gam sung khempeuh a uk ulian khat om lai hi. Solomon pilna le daupaina. Judah mi le Israel mi tuipi gei-a sehnel bangin tam uh a, amaute in an ne tui dawnin lungdam uh hi. Solomon in Euphrates panin Filistia gam le Egypt gamgi ciang dong kumpi gam khempeuh uk hi. Amaute in sia hong puak uh a, a nuntak sung tawntung uh Solomon na sem uh hi. Solomon adingin ni khatin an nek tui dawn, an nek lawh 30 le an lawh 60, bawngtal a thau 10 le lonona a kivak bawng 20, tuu 100, sakhital le Syria sakhite, sanangte le a thau vasate a kisim lo hi lai hi. Bang hang hiam cihleh amah in Euphrates nitumna lam gam sung khempeuh, Tiphsah panin Gaza ciang dong, Euphrates nitumna lampang kumpi khempeuh uk a, ama kim mun khempeuh ah galdaihna om hi. Solomon hun sung khempeuh Judah le Israel lungmuang takin omin, Dan panin Beersheba ciang dong nangawn mi khempeuh a lenggui le a theikung nuai uhah lungnuamin om uh hi. Solomon in a lengte adingin buk a nei ciat sakol 40,000 le sakol tungtuang mi 12,000 zong nei hi. Tua uliante in kumpi Solomon le kumpi Solomon sabuai-ah a hong pai mite khempeuh adingin amau ciat sikkha sung adingin an nek tui dawn vaihawm uh a, amaute in bangmah kisamsak lo uh hi. Amau nasep ciat tawh kizui-in a kisapna munah sakolte le sakol zaptelte adingin mangbu ham le buhtu zong paipih uh hi. Pasian in Solomon tungah tehzawh lohin a thuk mahmah pilna le theihna le genzawh loh lungsim zaina pia a, Solomon pilna in nisuahna lam mi khempeuh le Egypt pilna khempeuh khum let hi. Bang hang hiam cihleh midang khempeuh sangin amah pilzaw a, Erah mi Ethan le Mahol tapa Heman, Kalkol le Darda sangin pilzaw lai-a, a kima minam khempeuh lakah ama minthanna kizel hi. Amah in paunak 3000 zong genkhia a, ama laphuah dawng 1500 ahi hi. Amah in Lebanon a om tamtak a kipan phungmai-a popuknakte dongin singkung thu a gen hi. Amah in kheli nei ganhingte, vasate, a bokvak ganhingte le ngasate thu a gen hi. Mi khempeuh le leitung kumpi khempeuh sung panin Solomon pilna thu a ngai dingin ama pilna thu a za ngeisate hong pai uh hi.